Нанды жесткий активті тұқтатпай беру атқандарың үшін адушы рахмет сендерге. 5 күннің ішінде 50 мүн просмотр мен и 9,5 мүн лайк ол мен ойымша ол просто идеалым. Сендерге көп-көп рахмет. Сендердің нанды активтеріңді көргеннен кейін шыны керек. Мен кәдімгі сендерге бір әдемі сыйлық жасағын белд. Байтому сендерге бір конкурс жәре алағым келу отыр. Ол конкурстың сыйлықтары... Растан 3 аккаунт, кәм Steam аккаунт, Rust оригинал, и кивилеріңізге 3000 тенге. Конечно же, ол сразу 3000 тенге емес, енді 1000 тенгеден 3 адамға бөліп берем. Ол сыйлықтардың барлығын осы видеода емес, оны мен 3 видеоға бөлгім келіп отыр. Осы видеода Растан 1 аккаунт, и кивиге 1000 тенге. Конечно же, ол конкурсқа қатысу үшін, ондай заттар істеп керек емес. Күндегі істеп жүрген заттарыңыз каналға жазылу, и лайк басу, и комментарияға өздеріңнің вкаларыңмен мен қатысам деп айтып кетсеңіздер болады. Содан мен екі адамды таңдаймын, и соның ішінен бір адам Rust аккаунт ұтады, и біреуі 1000 теңге ұтады. Поэтому мұқият бол, шарттарды ұмытып кетпе. И комментарияға өзі ВК-ңды дұрыстап қалдыр. Енді алдағы уақыттарда одан да әдемі сыйлықтар дайындайтын боламын, конечно же, жәймен ақшаға и бюджетке қараймыз ғой. Сәттілік бәріңе. Күнде ойына видео түсірген серверім Wolfiri. Мені сол жақтан таба алмай жүрсең, мен 4-ші серверде ойнаймын көбінесе. И сияқты да видео түсіретін боламын, если видеода өзіңді көргің келсе. Вайптан кейін өміріңді новыйдан бастағың келсе, конечно же, кел. И саған уже магазинге промокод дайын тұр. Промокодыңды ал да магазинін өзіңе керек затыңды ал. Так, ема, көлчіктер көп екен, прикинь, пустыняда бар ғой. Бір-бірек көлчікті алып алып, саяхат әлі құрастырамыз ба, или Global Wipe-тен кенгіріп отырмын данный момент. Менде ешқандай да езушене жоқ. Так, Леон қаяқта екен. Леон, сен космодром жақта жүрмін дедің ғой да? Так, онда жаймен придумать етеміз ғой бірден алып. Ежедневный кейс ашып жүру керек. Привилегия түскен ғой сталкердің. Менде в общем қазір жир болады и топливо. Барамда мына жақтардан коптер тауып атсам. Бәрі жерде бір айналып қарап шығайық. Өзімізге бір отель келмесі да. Ема. Нақта атыс болады кетіп қой. Мына жақта тұру не вариант екен онда. А жақта коптер мен адамдар. Ана жер бірақ шыны қосылмаған, ана жерде сундуктар лутатилмеген. Может шыны лутатетіп көрерміз а? Жәймен қонып атырмын, менде лук бар. Ондай болатын болса мен жәймен крейтті қосайын. Так, опана. Давай қосыл, родной. Так, 15 минут күтеміз. И крейтті золотой ситуалай ішінен оружие берсе вообще идеально болады. Яқта коробкалар бар ма? Оо, боевой ящиктер. Найс. Ледоруб сразу же. Базар жоқ, труба. Так, мына жақта что? Бадик. Шестерни, ема маған симметр даже. Коптер мен гетер. Ту, мына жақта коптер мен гетер біреуі. Қонды да? Қонды. 3 секунд. 1 секунд. Ал. Бәрін ал. Сиғанша ал. Ал, сиғанша. Қараңғы атып кетті. Хе-хе-хе. Зыт енді. Өшірге құрастырамыз әне қара әдемі. Мына жаққа открытый поле, да? Негізінде открытый поле. Өшірге отелімізді де... Өзіміздің основамызды да құрастырып ат. Пока что да, өшірге основа құрастырып тұрсайын. Так, в общем, китайский основа құрастырып тұрсадық енді өзімізге. Көбісі сұрайды, ақшаны қайдан аласың? Ақшаны қай жерден тез табуға болады деп. Мен сендерді қазір биномымен таныстыр жүрейін тезірек. Міне, қазір біз биномым адамыз. 48 мың теңге счетта. Так, енді линияларға қарайтын болсақ, что-то линиялар қатты секірген да? Кәдімгідей үстіне астына, менде қазір 12 мың теңге ставкіде тұр. Мен ойлап отырмын, 12 мың теңге қойып 22 мың теңге суырып алғанға не жетсін да? Давайте кішкене линияны қарау жүрек, чуть-чуть астына түскенін күтейік те, данный момент. О, нормально секірді что-то астына. Енді осы жерден, по-моему, осы жерден ұстап қалған дұрыс сияқты менің ойымша, ғой. Так, осы жерден ұстайық ішіне. Нормально, енді бізге самый главный линия деген үстіне көтерілу керек. Сол кезде біз ұтамыз. Қазір кішкене күте тұрайық. Менің ойымша көтеріледі деген ойдамын. Айтпақшы, ұмытып кеттім ғой. Промокод. Осы промокодпен кірсеңіздер сендерге деген, конечно же, бонус береді. О. Найс. Көтерілді, хорош. Хорош, ана қызыл линияға жет тезірек. Давай. Самый главный, ана сары линиядан түсіп кетпесе олар. Хорош, красавчик. Найс, 22500 ұтып алдым. 58 мың шотта дәл осылай смело тиын шарларыңыз келсе, конечно же, кіріңдер биномаға. Жетеді. Так, енді ойлап отырмын енді, мынау енді открытый поле болғаннан кейін, отелімізді осының қасына саламыз ба деп ойлап отырмын енді. Пока оның барлығына салу үшін, конечно же, бізге миллион ресурс фармить ету керек, ағашты да, тасты да. Прикинь, мияқта гнивай жатқан үйден Томиган СМГ бирданг тауып алғансың ғой.
Ох, Тармен еще, прикинь. Необычный клановый уйымызге ресурс жинап, и будущий отелімізге ресурс жинап жүгенімізде, қышақтан бір необычный үй тауып алды Леон. Онда үйлерді обязательно рейд ету керек. Онда үйлердің ішінде бізге керек заттардың барлығы болады. Поэтому сол үйді қарап қайтайық дедік. Неге не отты? О май гад, мына нең пирамида ма? Мынаның үсті деген, үсті деген тесік қой мынаның. Бері кел, бос бер маған. Басыңды өтір. Басыңа не май жағып алғансың ба? Ема. Бір нормальный подъем жер табайықшы кел. Опа, міндім, найс. 80-80-80-80-80-80-нің бәрі буфер ғой да? Мынаның деген ішкі, яры ішкі лутовой не вот, МВК вот мынаның. Сырты металл болғанмен. Мынада деген есік миллион. Мына дұрыс застройки салмай қалған жері бар ғой, по-любому укреплен болады мынаның деген бар ғой. Үйге бір анализ жасады, қарадық, қай жерге дұрыс рейд жасауға, а қай жерге рейд жасамау керек екен. Үй былай қарасаңыз необычный екен, бір жерлері недостроен, бір жерлері дұрыс салынбаған. И ақыры бір решениеге келдік. И центральный үстінен рейд деп тастаймыз деп. Металдың ар жағы МВК екенін білдік, поэтому Леон 12 сишка сатып алды. Оны қаяқтан сатып алғанын өздерің де білесіңдер. Алдыңғы видеода айтып кеткен болатын. Так, в общем, Леон деген сишканы дайындап қойды. Енді көрейік ғой. Неге болса патологынан жарамыз деп шешіп отырмын. Яре бір осы екеуінің біреуінен ұру керек болып тұр ғой. Есіктердің бәрі стейблдер, мыналар деген полностью есіктің проемдары 80 болатын болса, есіктің проемы мынаның барлығы. А мыналар деген уже кәдімгі потолоктар. Меніңше осы 75 ау деймін осы. Яре МВК болу керек. Метал, а МВК, МВК. Ема, ана лотовой нервный характер. Иә, лотовой походу, тезірек. Ема, ана аюдың заты тұр, прикинь. Лотовой походу. Ууу, лутовой, лутовой, лутовой. Давай, түсіп бара. Антирадарлар жатыр. Онлайн! Жасап тұрам. Жасап тұрам, дай. Турель? Турель жасап тұрам. Бәлен, турельге керек қо. Так, турельге, турельге, турельге. Давай, давай, рискни. Братишка, давай. Өшірдің бе? Ішінде бұру отыр ма? Бұру, ішінде бұру, өшірдім анам. Контракт бар екен бірақ. Онлайн, онлайн, но прикинь. Есіктер ашып, ано, ресурстарды перенос жасап жатыр жап жаңа. Мен қазір FK гранат сатып аламын. Жарыл. Сен жаймен жаяу келе бер, үйден мылтықтарды алып. Генераторын сындырып жатырмын, в общем. Генераторын сындырдым ау деймін, походу. Иә, генераторын сындырдым, түрелі өшіп қалды. Полностью түрелі өшті, бірақ гантрап бар. Сен гантрап атқан жоқ қой жаңа, да, анаққа түскенде де? Онда мені де талмайды ғой. Так, мына жақта бірдеңе жатыр, білмеймін, шкафтан шықтық па? Ано, есігін ашып жатыр. Есік ашып жатыр, тихо, анан ноқ жетсем. Ноқ жетсем болды анан деген бар ғой. Мен сені коптермен көтеріп алсам ба екен, а? Өлтіріп тастадым ананы. Давай, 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 братишка. Ема, мынау бар ғой, онлайн рейд болатын болды ау кәдімгі. Жыным келеді онлайн рейдке бар ғой. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Тұсасына, тұсасына, тұсасына. ЛР-кін алып ал. Миллион ба? Қалай? Палутам қалай? Қолыңа ЛР-кін бәрін алып ал, ананың қолында азаттарын бәрін алып ал. Ох, емай, түсіп кеттім. Ничего, маған пацатып көресің. О, лестница, лестница, лестница. Найс. Осылайына лестница оқып қоямыз. Идеально. Шкафына шерттін ау. Ішіне кіріп кеттім, ішіне кіріп кеттім, ішіне кіріп кеттім. Жауық қалды, жауық қалды. Мен әдей ішіне кіріп кеттім ғой. Так, Сера, өзіңдей ма екен? Ішінде деген ондай қатты зат жоқ. Сен алдың ба Сераны? Сен алдың ба? Ой, құр. Миллион малтай монета. Миллион монета. Так, пастелькілер сындырып тұсау керек. Найс, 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 найс. Сындыра бер, сындыра бер, сындыра бер. Ой, хорош. Так, ЛРК. Мына жақта разрывнойды көрмегенсің ба не? Ема. Люк, МВК есіктер. Ака жатыр мынаның ішінде. Лестница бар, бесеуін ықтап алдым. Қой жердім, қой жердім. Мына есіктерді сындыру керек бізге деген. Мына есік сындырсақ осы есіктің артында луттар болады бізде деген. В общем, бүйтеміз. Мен барам да лутты барып затқа апарып қайтайын. Үйге тезірек. Сен осы жерде бола тұр, окей? Ама важный ресурстарды берші онда. Мына тұрып кетті ғой, не қарап тұрсың, әлеу? Мыналарды алып ал. Мыналарды алып ал, мен сераларды алайын. Ема, мынаны айт саған, мынаны айт рейд деп. Именно лутовойдан ұрғанымызды айтамын да, ё-моё. Еще анда, аюдың затын қойып қойған ғой, палифт етіп та кәдімгідей. Ма десең. Так, аз ма стоп-лев алайық, былай-былай жүретінге.
Е-мам, мынаны қараңдар. Неше мың сера. Еманың, мынаның ішінде де миллион ресурстар жатыр ғой, мынаның ішінде. Оо, не деген компоненттер. Как раз керек компоненттер, хьюздер бізге ондай қатты керек емес. Так, бізге деген міне мынандай монета ғой. Так, бізде деген золотойдан бар 43 монета бар екен. Давайте обменять этих приш. 43 монетаны біз деген 1000-ға ауыстыра аламыз, прикиньте. 1600 монетаны біз деген 40 рубльге обменять аламыз данный момент. Поэтому 40 рубль бізге пригодится қазір алдағы уақыттарда рейдте. Поэтому сразу же чинк ауыстырып алайық. Так, надан 2 сишка беріп жүрейік. И мынаған сосын асықпай береміз, қазір ата өліп қалармыз. Так, мына жақтар деген печкілер екен. Печк пустой, прикинь. Барлық печк пустой. Ящиктер бар. 4 ящиктер лутовой. Компоненттер. Найс, радует пока. О, бур. Үстімізде көп тұршы жүр, прикинь. Қайықтан жарватқан қарау жүр аналар. Үйдің үстінен өтіп кетті. Яре мына үй емес деп ойлады, походу. О, топсеттер, бірақ миллион оружие, да? Миллион турель. Но бірақ сишка ракета жоқ. Мына екі сишканы алып қояйық, өзімізбен бірге біреуін изучение, біреуін экспаға аламыз. В общем, компоненттерді ал, и керек оружияларды, турельдерді алып ал да, и аз-маз сиятын болса бурды ал, и сонымен кеттік домой. Вип набор алайын, үшінші версақ керек бізге. Бізге деген турельдер берілді, бұйырса турельдер установить ету керек, сұқам 100% бізге деген защита керек бар ғой. Леон коптер іздеп жүргенде біреулер рейд жасатқан адамдарды көріп қалды. Ер рейд жасап коптерге мініп қашып бара жатқан жерінен біреуді құлатып тастады. Кәне сендерге оның камерасымен көрсетейін. 8 есік, 9, 10 есік бар екен. Общий санағанда да. Опа. Рели? Вообще. 19 ракета? Ұшып бара жатқан жерінен өлтіріп тастадым ба коптермен? Вообще. 19 ракета. 19 ракета? Ұшып бара жатқан жерінен өлтіріп тастадым ба коптермен? Иә, иә. Е-мое, серьезно? Иә. Ну, енді не де болса енді отстрелмен кәдімгі төрт бұрышты гигант үй салып жатырмын, қазір қапталдарына буфер салып тастайын. Оо, мынау деген енді мини төрт бұрышты клановый дом десем болады енді. Мына жақта өзіміздің екінші этажын басатын люгіміз бар. Енді мынаның бәрін қаптап тастайын енді мынандаймен. Ну енді отстрелымыз кәдімгі типа клановый дегендей болған сияқты. Мына в общем люктан шыққан кезде мына жақтан біреу келіп сеткімізден атып тастамас үшін типа безопасный режим қосылады осы жерден. Так, үйді деген полный порядок жасадық. Мынау біздің чисто лутовойымыз, енді айналып келіп мақтан көрсе бергендейсің ғой да. Так, енді мына жаққа не жасап алайын мен, шын ұқтай МВК жатыр да тау байып кеткенсің ғой. Е-мое. Так, ана жақта бір қазы кең ЛРК мен атып рейд жасап жатыр. Ойбай, кеттік. Кеттік. Пацаны, вы че, попукали, что ли, вообще, да? Біздің үйіміздің қасында рейд жасап, на туре. Скаланың үстіне мінуге болады ма, смело. И сол жерден атуға болады жаймен. Екеу жүрсінде, мен жаймен скаланың үстіне мінем. Налар, ракета жарған кезде тек жүгіріп жүрсең болады андай, да? Үстінде. Мен дәл алдында. Тегізім тычка. Ракета бар аналарда, ойла. Менде де ракета бар. Мен дәл алдында. Артынан барамын. Өлтірдім біреуді ракетасымен. До конца өлтіріп тұрмын қазір. Қапталда мен. Хелпа, мен қапталымда. Хелпа. Не видно вообще қайықта екен. До конца давить тұрсын. Екінші адам көріп тұрған жоқпын. А, көрдім. Мына қапталымда әлі. А, ана территорияның ішінде ма? Давай сен ананы отвлекать ет, мен лутать етейін. Так, лутать етуге тырысып көрейін. Қай үйде рейд отырсыңда? А, мынада деген ракетасы таусылып қалған ғой. Есігін ашып шығып тұр ана хозяин сияқты менің ойымша. Лутать етіп алдым ананың досын. В общем, ракета жоқ. Мына үйді рейд етіп жатыр, міне МВК-дан ұрып жатыр, қара. 350 қыпыс алған. Так, в общем, менде идея бар. Үйден деген барып ракета алып келіп, мынаны бақ жетіп тастайық до конца. Как тебе идея? Қазір келемін. На-на-на-на, хилкал. Так, в общем. На-на, тури. Досын тыпыр... Опа, сындырдым. Блин, тағы да бір слой МВК, походу. Ема. Тағы да бір слой МВК. Мынаған деген 8 сишка берілсе. Так. Менде деген бар, в общем, 8 ракета қалды. 8 ракета, я так думаю, жетпейтін сияқты. Ну, сонда да жара берейін. Екеу шықты ішінен. Біреуін құлатып тастадым. Хорош. Ракета мен отырамын мынау деген. Пацаны, попукали, что ли, вообще? Красный ракета отырған сияқты. Опа, ар жақтан антирейдерлерге атқан сияқты. Палитет қой. Ай, өлдір. И ар жақта болатын болса, на рейд кебетке. Ту, не, аняқтан.
Жестко верно. Котсон даже. Котсон сон, прикинь. Хорош. Я зажимать этот пиренгин сунгой, я езжу. Вас, наверное, плактон мало. Хорош. Жаман клакот, прикинь. Кетк, арт проверять стик. Никого не видно пока что, но... Кызгой, емама. Театр. Хорош. Икинчи сол мүмкін. Пока что прикрывайте тем. Ема, найс. Ту, у них там болтовщик келп. Мен шырмай көрдім. А оляш ты аттан келп қолмасын шадам. Ано, бірдене засурай ситуатор. А, прикинь, ано, буфер салатор тағы да. Сутен шығату үшін бізге газыр. Мен шырмай көрдім. Жа, бір жүз ұрғыштың құлап тұсағаннан. Екі шет бердім, өлтірдім біруді. Жүз ұл шетеден тағы да. Сол. Сишка алда, ляқтыра верш тек. Сишка алда, ляқтыра верш. Жақсы онда менің ішіне кірейін да. Сразу ляқтырып тастайын. Үш. Алтауын сразу же. Осы лутовой болса кен. Тик лутовой болса кен. Пожалуйста. Бір слой тағы да, прикинь. Со, қараудым. Пока ешкім көрінбейді маған. Опа, көрдім. Өлтірдім біруді. Бір топ сет кетті. Так. Хэндиді өлтірдім. Мен жаңағы өлтірген адам бар ғо. Соның досы кустарда талып қалды ма білмейм. Кел атырм. Біля, өлтіп сәт мен. Анчеп. Соң ол сол жаңында енді. Өлтірдім. Көтерсен бады, екеу. Көтерді. Мен екі жақтан зажимай тетіп атыр. Түнде бар ғой, ше кетіп қалған жақсы сияқты меніңше. Кетіп фонарик жасақ бетер үйге. Бар, бұлтайтып байтайын. Әлі бұлтайтыпкен жоғын, яры орын. Опа, әне әне қытатыс жатыр. Жа, бұлтайтыппеген. Жатыр. Акасы жатыр. Опа, разрывной мен. Нормальный топ сет. ЛК еще, прикинь. Идеально. Ооо, базука. Найс. Сымай қалды, алу аланан. Все, үйге апарып байтайын аларды. Нормально. Уже атыстан, патыстан, в общем. Заттар имидиет ол ватыр өзімізге. Үйдің үстінде. Ема, жос көріп тұрды маған, прикинь. Үйдің үстінде аналар біздің бақыт еткен жерлерімізді қарап жүр. Жос көрдім, екеуіне. Блин, бірақ өліп қалдым. Мына бізбен атысатқан адамдар негізінде ойлаған ау дейм. Біз ана скаладағы үйді рейдетіп атырмыз деп. Айналып келіп үйіміздің қасынан шығып бізбен атыса берді. Біз үш рет өлдік. Төрт рет өлдік. И одан кейін шықпай ақ қояйықшы дедік. Олар үйіміздің алдында көп отыр. И манағы рейдет отқан адамдар біздің жоқ екенімізді пайдаланып, скаланың қапталдарын полностью таспен қаптап тастаған. Бірақ кішкентай жері ашық қалған. Яре, біз мына жақта бір голый жүр екен. Оқтың. А, мына манағы үйдің мына рейд жасап отқан адамдар, прикинь, голый шығып. ЛР-шік. Мен жақта ЛР. Жестко ее цадм, она барон. А, жо, альтер. Ема, пулик! Е-мое, она единичный пулик пинчик-то. Налар, стенки мне каптал отца, я орел, стенки шаганда. Она на ультрасек полда, пулик саптал. Я инфоверт. Вот соус, жахан джерлерды. Скала лардан, студенчик умынка на валятик. Угу. Мне вот другой, эй! Чуп ты нарасында? Ема, крыса! Забор мен полностью қаптаватыр налар, өздеріне мешат бермес үшін рейдке қазір. Бердім пулікке. Басына өртіп тұрдым. Өлтірек ана пулікті. Осының коптерді ақ пуліктен мүмк білек ішіне. Опа, коптерді топлив ор. Шықты анау. Өлтірдім ананы. Да, өлтіршісін. Өлтірш, мен ұлтат ет олам сразу же. Өлтірдім. Бол, секір, матрица. Давай, найс, кинодағындай. Давай. Қалай кіргізем сені? Білейін, лестницада жоқ, прикинь, лестницада жоқ, алып шықпап тұқ қой. Апаш, жеме. Давай. Ана, астымыздан шығып атсам мүмкін. Үйдің астында жүр аналар. Давай. Ай, бұлардың үйлерінің үстіне қонғанмен толқы жоқ. Біз іштеңе істей алмаймыз сірә. Но бірақ екімізде де скаладағы үйді рейдеткіміз келді. Негізінде екі жақтан көп атыстық. Басқалары да келіп атысты бізбен бірге. Скаладағы үйде кәдімгідей көп ресурс бар сияқты болып көрінді. Поэтому біз скаладағы үйді ақыры рейдетеміз деп шештік. Но бірақ біріншіден олардың рейдке беткісін рейдетіп тастау керек. И потом содан кейін скаланы рейдетеміз. Үйден стишка мен ракетаны алдым да екі беткісін рейдетіп тастайық дедік.
нагапталынан барам. Слепой зона жақтан барам. Е-е-е, слепой зона. Ана ракета мен дэв кету мүмкін. О, артын ремонт етіп саған ана. Турель тұр. Турель тұр бірақ. Сейфті құшыш. Турелін сындырам аналарды. Турелін сындырдым. Но бірақ аржағында да тағы да бір турель болу мүмкін. Ема, екі турель тұр калашпен тағы да. Опа. Ема, ракета мен ататым, но прикин. Мен үстіне шықтым аналардың. Тиха. Кто отыр маналарды? Жаман маманда табақ. Мен өлтіріп көрем қазір. Өлтірдім бұрыды. Екеуін өлтіріп тұсадым, екеуін өлтіріп тұсадым. Хорош, хорош. Ошым, қалай кеттем сынаған? Подверем кеттеміз а қалай? Еле... Лесенше бар ма? Ажақта турелдер тұрда, турелдердің сешкімен сындырайын ба еле? Өзім сөз. Мана турел бас... Далаға қарап тұр, прикин. Мен онда астына орайын да аналардың лутторын лутатет олайын. Ма білген жоқ қақтан өлдірген. Окей. Стенка. Ой, мана өлген адам екен ол. Менде деген оружие миллион. Налар астына МВК қалып саған, походу, соған қарағанда астында мыналардың лутторының бәрі. 5-6 ракета жара қойып едік, уже антирейдерлер көбейіп кетті. Сол үшін рейдті кішкене тоқтата тұрайық дедік. Пока что қолымыздағы ракета мен сишканы сейвит етіп, антирейдерлер кеткеннен кейін асықпай келіп рейд етеміз дедік. Біз біреуді рейд етеміз деп жүрген кезде, бізді біреулер рейд етпей тұрған кезде, үйіміздің сыртын забормен қаптап тастау керек. Как че? Чет. Так, на жақ қайында баррикадалар қойды сен. Ой, ё-моё, өзімнің тікенектеріме соқпап қой. Идеальны баррикадалар қойды садым. Ана, он яқты атысы атыр. Ай, хорош, ай, хорош. Ка барам бейірсі. Мен жақта біру. Убил. Ема, мынау, прикин, барлығында строй жетіп саған қой, кәдімді атау. Немей. Е, артын қарасыз сен бірінші. Ема, жынды мұнау деген, ема. Мен рейд жасайтын жердің ішіне отырып айыншы. Аналар көрмей тұрған кезде. Мен бұрыштап алам, бұрыштап алам, бұрыштап алам, бұрыштап алам. Так, өшін бізде идея бұлай. Казналар деген полностью застройды деу керек стенкілерді. И сосын ешкім кіре алмайды деп ойлайды. И жаймен бақыт етеді осы жерді до конца. Сол жерде если мен шектетпесе ракеталармен ұстап алуым керекпін мен. Үстінде секіріп жүр, былай-былай секіріп қарап жүр. Өлтірдім. Пулигі аржақта. Пулигі аржақта, яре. Шеді мұны, шеді. Ракетін сәмен келген қоп, рекейін. Қолында ракета бар еші. Пулигтің басына хетші түрттен. Тағыда өрдің басына. Тағыда өрдің басына. Пофиг, бана, пофиг, минус 9-дан басына кетіп атыр. Тихо. Бәле, анау килтті ФК гранатамен лақтырып саған қой, прикин. Чё-то көпке созылып кетті, осы да антирейдерге қарамай, да конца рейд етіп сайық дедік. Жос көрдім, екі хетшот ошым, джаггернаутқа. Дайындал, рейд кетіп атыр. Үйлерін, атам қазір, сразу разырнуымен, понял? МВК дверін сындыру үшін. Окей, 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 окей. Екеуі де сүнде пақуды, да? Турелді ойлашын, яқта турелі бар, турелді сындыру керек маған. Турелді сындыру керек маған. Турелді сынбағанға шын, атпа. Турелді сынды, все, найс. Безопасность бар. Оларда МВК дверь. Рейд блок барым, үйден деген тағы да заталып байтам қазмен. Екінші аты стрелдан шығы мүмкін. Екеуін лақтырым соған онда, кеттік. Екі ретпе бердің басына. Аталмайды анау, аталмайды, өлсе де аталмайды бізге. Дәбей, дәбей, пока что дәбей. Ошын, нан жара берш. Найс. Аржанда тағы да бар. Опа, ешіктер күте тұр. Аржа қаляқтыру атын пока что. Нормаль, нормаль, лутовой ол бірге анау. О! Тихо-тихо. Ем, ағызат ұнау. Ағызат, найс. Сөзен сындық тауғыт. Екі ракета.
микросхема. 6x. Лестница, топ-сеттер. Аптека. Так, нам ничего не вортада. Найс. Обокрали пацанов. Ракета, ухтал там. А, хорош. Хорош. Крепит. Снаш, сма. Ай, ема, крамай лангдарш. Эй, назад тарда алп. Югапарт саган жақсы бірінші. Мэ, разрывной. Ал. Разрывной ал, ЛРК ал. А. Мен үстіне жара берем. Пойдер. Кетір. Тағы да біреу бар. Давай. 301-ден қыпсар. Тағы да біреуін жіберем қазір. What the fuck? Шкафтың ішінде 160 МВК. Үстіне қарата көтерілу керек, менде лестница бар. Мынау отстрел, сол жақ отстрел, анау үстіне қарата көтерілетін жер. Нормально. Мен мінейін деп атырмын. Спальник неде? Окей. А сонда мынау ма үстіне көтерілетін жер? Спальниктерінде сындырып тастау керек қой мыналардың. Мыналарда тұр. Мыналар сонда застройщик тастаған ба не үстін? Артын жауып тастады ма екен? Блин, артын жауып тастаған, прикинь. Онда мына жақта есік тұр, прикинь. Үстіне шыға аламыз неқа. Кел. Давай. Өтіп кете алмаймын да түрелден, да? Опа, көрді мен түрел. Мен түрел көрді. Точно? А, түрел сындырып, несі тұш? Өшіріп тұш. О, өшті, что-то біреу көрді, бірден өшті. А, өшті, түрел өшті. Кел. Мынаның ішінде. Добить еттін ана. Кел. Давай, кетті. И ракетамен, былай тұршы не. Нана. Тағы да екінші таш үстіне. Ұйықтап жатыр. Давай, кір. Артынан сенімен бірге кіремін. Мынаның ішінде походу онда. Улик. Мынаның ішінде. Дайынсың ба? Разырмай? Давай. Не видно. Так, в общем, пулик, анау мынау залутать етіп алдым бәрін. Идеальный пулик бар бізде. Ешкім жоқ? Қай қашып кеткен арсында? Болды. Жаңа мына жерде тұрып жатырды ғой, білесің ба? Міне жатыр. Өз-өзін өлтіріп саған, килл жасып саған. Походу сдался пацан. Мен өмеше жесткий кәм и долгий рейд болған сияқты. Соңында шыдай алмай өз-өзін өлтіріп сап, просто сдаваться етіліп қалды. Біздің қолымызда пулик и мыналардың рейдке беткісі. Енді смело скаланы рейд ете берсек па? Көрші рейдерлерімізден құтылғаннан кейін басынан планировать етіп қойған кішкентай отелімді құрастырайын дедім. Өзімізге чисто. Онда да құрастырып жетіспей алдық. Неге десеңіздер? Леон бір рейдет ватқан адамдар тауып алды. Ракетамен и сишкамен. Барып антирейд жасау керек болды. Бізге лишний сишка и ракета не помешает. Направление айт сразу. Хорош. Редблок алып қалматек. Найс. Мына жақта да тағы біреу жатыр MP5 пен. Мыналар деген ресурс таскать етіп жатқан жерлер, прикинь. Елка. Өлтірдім. Отдыхай. Қарадым уже. Жартысын көріп жетістім. Пулик тағы да. Оф. Шырамен шырам. Оф, е-мое. Идеально. Мынада да. Азмаз ресурстар бар. МВК есіктер. Бронированный. А? Міне қай кел. Е-мое. Астына қарай бер. Мынада қарай. Көрмедің ғой не? Көріп атын. Қайсы? Ракета тағы да. Можно это застроить, просто? Ема! О май люди! Тада где-то... Шкаф! Блин, рюкзак! Так, керегімес затты лақтырайық. Сачель этот нафиг не нужен. Хазматтар тоже нафиг не нужен. Аларды аламыз. Разрывной тоже керек емес. Пулик. Это самый главный бізге пулик керек. В общем, керек заттардың бәрін алда затайық құрсын яқтан. Шкаф деген уже деген миллиард затты оқып бітті уже. Миллиард. Қайтадан сол жерге бардық. Бірақ біздің артымыздан тағы да антирейдерлер келді. Соларды өлтірдік. Үйдегі қалған құтқан ресурстардың барлығын алдық та үйге тасып садық. Антирейд болып кетті ғой. Айналып келіп лутты үйге тасып жатырық. Ақыры босадық. Енді отелімді смело құрастыра беруіме болады.
Так, в общем, деген отеліміз енді 2 этаж болды. 2 этаж. Осындайына түсеміз. Налардың бәрінің үстінен бұйырса номерлер салу керек. Отеліміздің алды мынандай пока что. Мынандай отель болып шықты. Мынаны үлкен қылып отель деп жазып қою керек үстіне. Қойшы болды. Мынаны полностью қаптап, мына жақтарға бассейн салу керек. Мынаны деген дұрыс салмаппын ветеринаны. Так, в общем, іші полностью бітті. Енді комнаталар салып шығам енді полностью. И сосын жаймен полный бәрі біткеннен кейін көрсетем қазір. Пока отель строить жатқан кезде уже карга шықты. Ол каргаға мен бара алмаймын. Неге десеңіздер, отель строить істеп отырмын, и еще мен уақытты дайын болсын тратитін келіп отқан жоқ. Сол үшін Леонға запись жаз дедім, и Леон записывать етіп алды да, соның камерасынан көретін боласыңдар қазір. Так, енді отельді де бітірдік, өзіміздің үйімізді де кәм полностью бітірдік. Еман ше уақыт кетті, но бірақ сонда да істедім енді. Мұна полностью мельница, мұнаның барлығы бүйірсе турелдер қойлатын болады. Но біздің чисто өзіміздің основамыз кәм. Әлде де буфер салу керек екен. Мұна енді менің өзімнің фантазиямен салынған енді мини отель десем болады. Бұның ішінде чисто тек Леон екеуміз тұратын боламыз. Но бірақ адамдар келсе бізге бомбер тұрсы мүмкін. Екі адамнан артық ойнауға болмайды. Мына жақта хотельдерден алып тұр енді. Так, мынау енді отеліміздің іші. Так, ішін көрсетіп жіберейін. Так, мынау отельге кірген кездер. Мынау полностью коридор енді біздің. Мынау үстінен шығатын осындай да лестница бар, и мынандай да лестница бар. Мынау деген біздің коридор десем болады полностью. Мынау енді типа чисто туалет ретінде қойып қойған затым ғой мынау. Так, мынауда да типа сондай. Мынау біздің бірінші номеріміз. Мынау бірінші номер. Мына жақта деген чисто луттарды салып, және заселяться етіп, мына жақта ұйықтауға болады деген сияқты. Мынау енді шкаф лутовойымыздың біздің. Енді жәйме екінші этажды көрсетейін сендерге. Так, осылайына екінші этажға мінейік. Так, мына жақтарға бұйырса портреттер салатын боламыз. Енді мынау костерлар, мынау үшінші номер и мынау екінші номер. Давайте екінші номерден кіргізейін. Мынау да типа сондай. Кәм полностью кәм жестко қылып істедім. Енді сендерге ұнайды деген ойдамын, конечно же. Лайктарыңызбен ғой енді. Так, мынандай стараниеға. Так, мынауда да типа барлығы енді іштері бірдей, но бірақ әрқайсысын бөліп кәм, әрқайсысына номер қойып, барлығын сықитып істеп қойдым. Енді главный части ол бассейн, дұрыс па? Мынау енді бассейнге сыртқа шығатын далаға шығатын вход. Осылайынан шығамыз, мынандай лестницадан түсіп, мына жақта уже бассейн бізде. Ойлап қараңдаршы кәм, жесткий отель ма? Шығасың, суға түсесің. Мына жақтарға әлі су толтырған жоқпыз, потому что біздің қасымызда су толтыратын жер жоқ. Мынаған барып қайту керек бұйырса. Мынау полностью енді біздің не істейтініміз, мынау әдейі типа атмосфера ретінде қосып қояйын. Бұйырса түнде жарық и бізге жылу беріп тұратын. Мынау енді кішкентай мини бассейндеріміз. Енді менің ойымша әдемі шыққан сияқты отель. Как вам, ұнады ма? Оны комментарияға жазыңдар. Так, в общем, манадан жиналған тағы да монетамыз бар. Оны өзіме использовать. Одан да бір адамнан ракета алып алайын. 90 ракета мынандай монетаға, прикиньте. Хайс. Уф. 100 толык мам. Әдемі грейт, ё-моё. Вот такой себе. И такой себе екен, серьезно. Так, онда компоненттерді, джаггернаутын заттарын алайық та, аналарды лақтып тастайық. Так, бізге деген микросхемалар не мешает? Микросхемалар не помешает. Енді суымыз енді ондай қатты көп емес, поэтому бар суға қанағат етеміз да. Дәл осымен кругқа и бір-екі атыс жіберейік давай. Бригад Ширик, давай, ай, да. Кішкене кругтың ішінде отыра тұрайық енді.
загорать ет керек емес. Қап қарасың ғой кәдімгі аяқты қарашы, шоколад қой кәдімгідей аяғымыз деген. Е-мое, қайсы фотамды бер. Найс, қайсы. Ту, жатыстан қабарал. Қолдықтан бірдеңелер өсіп кеткен. Прикиньте, наның ішіне сурет салуға болады дейді, но бірақ білмеймін қалай салуға болатынын. Мэ, сал жүрген ғой, прикиньте, наң қараңда сурет тұр, е-мое. Көкең жатыр ғой, прикиньте. Пай, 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 жатыстан қабарал. Чисто лично өзімнің суретім ғой, е-мое. Бәрі заты бір-бірлеп қызықтап шықтық. Енді мана скаладағы үйді ұмытқан жоқпыз, оны обязательно рейдету керек болды. Так, сегіз шишка беріп тастайын осыған. Так, мынаның барлығы МВК да, мынаның бәрі проходшар. Енді мына жаққа қарай беру керек сияқты, менің ойымша, міне осы жерге. Так, нормально. Че там? Тағы да бір кейін слой. Ой, ол бастығына бітіп болмайтын МВК екен ауда. Ящиктер көріп барыстап жатырмын. Опа, лутовойынан шықтық бір кейін. Тиха, тиха, менде лестница бар өзімде. Шаймен крик. Опа, гантрап жоқ әйтер. Оо, уже оружиелар көріп жатырмын. Емана үйдің заттары, акалар, миллион оружие, миллион просто. Бір кейін, на жерлер застроен, да? И перенес жасап саған походу ауыр керек заттарды. Давай сияқ ауырып көрейін. Бес шишкі лақтырайын да қалған ракетамен дәует етіп сайын. Так, сынды. Версак көріп тұрмын. Опа, походу лутовой ары қарай. Найс. Блин, мынаның бірталай жері бар ғой, застроен бар ғой, прикинь. Так, мына ящиктерде не бар? Прикинь, тек ФК граната, е-мое, че? Так, мына ящикті қарап көрейік. Опа, мә, билдинг план дейді, прикинь. Түсінбедім, мына үйді бар ғой, застроить етіп кеткен, бірақ ресурстар нормальный бар. МВК есік, витрина. Вечно бізге осындай түсетін үйлер. Странный кілең. Қалайда басыңды қосып и думать ету керек басың. Көп жер застроен, еще МВК мен метал емес. Поэтому барлық жерлерді бірлі-бірден тесіп шықтық. Сосын Леонға бір әдемі ой келді. Версактың астында тұрған полды бурмен талбит етіп сақшы дедік. Мүмкін ар жағында фундамент сынып, астында не бар не жоқ екен көрейік дедік. Ар жағын қара. Шкаф. Оо. Так. Шкаф сындырайық сразу. Шкаф что там? Так. Однозначно просто кам жесткий окуп. Просто жесткий. Ема, миллион болтовка. Леон, этот синч рай ғой мынау деген, мынау болтовка лер деген. Сенің қалаған заттарың еді. Е-мое. Ема, 30 мың порох, да? 66 мың сера и миллиондаған фрэнк металлова просто. Кеттік, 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 кеттік. Пещераны қарап көреміз, ай? Пещерада үй бар ма екен? Пещерада мана маған билд ұрып тұрды ғой. Айналып келіп застроить еткізбей ана жерлерді. Соған қарағанда пещерада үй бар, мына жақта бар ғой. Ярем. Опана. Мына жақтары метал. Ема, мына жақ прикинь, застроенный метал. Пещера негізі қараңғылау болады, поэтому андай светті жағатын алып келу керек негізінде бар ғой. Так, ойлап отырмын енді. Осыдан қалай ұрсам екен, мынау шет жағы ғой да, осы центрден ұра беретін шығармын. Онда давайте төрт шишка берейін да, бір қарап көрейік. Ар жағы МВК, МВК емес па екен. Так, о, идеально. Ракетамен ата беруге идеально. Просто. Так, оооо, лутын таптық, найс. О, шкаф, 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 шкаф не застроен, сындыр. База жоқ, бай адамдар тауыптық, ой, ё-моё. Базара нет, бірінші бір сагмент, кәдімгідей. Әдемі кәм, жұмыскүй тауыптық, ене де болса бар, неше миллион лут па? Пай, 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 мыналардың луттарын ай. Оооо, мына броняларды қара, топ броняларды қара сен. На-на-на-на. Мына топ броняны қара. Мына қара, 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 қара. Төртінші уровеннің арморы ғой, қара. Е-мое, базар. Мына арбалеттер. Огненный оқпен атылады еще. Е-мое. Қайс, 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 қайс. Қайс. Ей, анау мен деген бит баспен рейд жасау ғой.
Басын разрывной болады, бас мен рейд жасайды. Үйіміздің астында пещераны ұлтатып болғаннан кейін коптерге отырып тағы да үй іздедік. Мүмкін бір жақсы үйлер кездесіп қалатшармыз деп. Давай, делай натуре. Қайда, следующий дверь натуре. Ракетамен күту алса қазір. Сындыр. Металл керек. Есікті астыра жетсе керек. Базара не даже металл. Есік салатын металл жоқ қой үйлерінде деген. Емана, манағы үйден оқып па дедім ғой. Компоненттерді қарасан, 2000-2000-нан әрғайс. Қайда? Қарама. Қайс? Екеу. Екес. Сол адамның екеуін айша негінеді, да, үшін, да? Не вообще. Да. Нормально. Давай. Так, надо варго брать. Жить сигзи и стивился. Нормально улад не везде вару. Алькини лирда рейдет, пройдет к ней. Так, шкинта и лирда бастал грек. Лутовой. МВК есть. Нормально. Сиралар бар, плавка где? Хорош. Хоть левый ливерный жик. Так, ножах тогда. Найс, нотик сира плавить сетки на вала, прикиньте. Так, надо 600 хп, надо 47 хп, да? Так, осыдан сарты турайық. Так, на онда шкафы на жерде болу керек қой. Так, нормально. АК-47. Талайық та застройки тек нам. Бір ракета. Давай. Шкаф на центр. Или шкафы. Шкаф залучен, походу. Металл керек. Так, найс. Металл таптым. Так, мяқта да сирал бар екен. Так, шкаф чё? Мана деген, мынаның үйінен бір нормальный сирал кетті. Негізінде ора, походу бір 10,000-дай сира шықты. Мынаның үйінен. Но былай қарасаң, ондай қатты үлкен үй емес. Но, мынандай ресурстар беріп тұр. Нормальный болады. Менің ойымша рейдтер әдемі кетіп жатқан сияқты. Әдемі окоптар. Ең күштісі пещерадағы деп ойлаймын. Енді қыш жақтан үй іздеп қайтайық. Мүмкін сияқты одан да жесткий окоп жатшар. Не знаю, енді так надан былай болатын болса, надо есік, менің ойымша есік көп сияқты. Поэтому осы центрден жарып көретін шығармын. Так, есіктен кетпегеніміз жақсы болды. Ё-моё. МВК есіктер, о, шкаф. Базара нет. Найс. Има, но деген. Ресурстарым, походу, алып кеткен сияқты. О, жоқ. Има, но бірдің нечкасы, походу. What? Леон, түс, қара, нанғыра. Оның әлдеде луты бар, походу, бар ғой. Ажақтарда ящик бар ма? Опа, мына ящиктің шыңғары деп тұр маған. Оо, мынақтада да азымас компоненттер. Турель, оно мно. Миллион АК, просто и топ-сеттер. И оружие на нелер, да? Кішкентай ящиктер жоқ пакен. Так. Опа, на та добрый ящик. Так, кіру керек оған. Ондай қатты емес екен. Так, онда керек заттарды алайық та. Зытайық. Менің ойымша танкының уақыты келген сияқты. Так, опа, жүр ғой, не жүр ғой танкист. Танкын жарты цех, не де болса танкын ішіне деген жоски лут ташат, и еще окупной о. Жарылчеш? Терминатор походу танкнул. Ема, уничтожен деген сөз шықты ғой әйтеуір. Өшті ма? Кетті, не дал, су шаш едім, өш қолып бірген. Өш? Қой, шаптыр жіберген шығарсын. Шаптыр жіберген шығарсың. Айтып отырмын ғой, мынау деген окоптың окопы бар ғой, кәдімгі идеально просто. Осы кезде біз түсіріп отқанымызға бірталай сағаттан кетті. И сосын соңғы рейтімізді жасап бітірейік видеоны дедік. Но бірақ соңғы рейтіміз бір стоящий рейт болсын. Үлкен үй рейт жасайықшы дедік, бір үлкен клан ойы тауып. Жаймен сондай үйлер іздедік. Мына үйге енді күшім жеткен жоқ. Опа, мынау че за үй? Қара, бәр жерді қаптап қойған. А че мынандай үйлерге рейтке мамалап тастамасқа? Қарау жүр, тексер жүрек. Целый. О, целый. Давай, не қаптал қаратай, қонайын да.
Сен жайме қондырып қапталады, қондыра бер, үйге бар қом жасап алып кетейін заттарды. Осы үйді мамалап тек қапталды, 1-2 тағы да 1-2-3 временкісі бар екен. Идеально 2-3 временкіден кіріп кетеміз қазір, соларды тұрайды деп тұрсаймыз. Дәл осы кезден бастап мен сразу предупреждение айтайын сендерге. Жаңағы біз үйдің үстіне қонған кезде ешқандай да звук шыққан жоқ. Үйінде адам жоқ шығар деп ойладым. Мүмкін офлайн. Шыны керек сендер де ешкімді естіген жоқсыңдар, мен де ешкімді естіген жоқпын. Если мен үйімнің үстіне келіп коптермен қонып отса, мен кішкене қимылдап далаға шығып атысып көрер едім. Но бірақ олар үйдің ішінде отқан. Или біз кетіп қалған кезде келген шығар мүмкін тайминг. Бірақ өздерің көріп тұрғандарыңыздай мен үйдегі барлық ресурс алып келдім. Үйінде офлайн шығар деп, үйіндегі 2-3 временкісі рейдетіп, ары қарай тағы да басқа үйлерді рейдетіп кетейін дедім. Былай-былай тасуға негізі желанием болмады. Мына жақтан тесіп шығайық. Ар жағы отстрелға, оның астына жасаймыз сосын. Окей, мына несін сындырып тастайын. Кроваттарын сындырып тастайын. Опа, онлайн. Слышь? Слышь. Yeah. Онлайн есіктерін ашып отыр. Лут перетаскать етіп отыр анау деген. Так, онлайн рейд кетіп отыр. Миллион ресурспен жүрмін. По-моему, если өлсек осы последний болады. Тағы МВК ма? Код енді үйде кетіп отыр. Мына жақта есік ашты ғой. Алло, астында жүр. Ей, шықты ғой астынан. Метиске түсіп кеттім бір екен. Бір жағынан өзіміздің де ашыпмыз, до конца тексерген жоқпыз дейін. Но бірақ жестко тупить етіп қойдық. Ана жерде атысуға болатын еді. Мен ана үйдің ішінен шығатынын негізі білген жоқпын. Леон қарап тұрған шығар деп едім. Ал Леон ананың ішіндегі жаңа буфер тиске кіріп кеткен. Сөйтіп екеуміз өліп қалдық тупо. Аналар біздің сишка мен ракетаны көргенде кәдімгідей қуанған шығар енді. Ничего, ондай болып тұрады. Но енді мына вайп енді әдемі өтті. Шыны керек. Сендерге кәм қатты ұнаған деген ойдамын, маған деген просто әдемі ұнады, басынан бастап соңына дейін атыстық қойшым. Бүгін осы вайпта жасалған отеліміз кәм просто мини клановый дом деп айтайын, енді просто төрт бұрышты үстінде деген миллион турельмен. Енді қазір үйде деген миллион скрап бар, үйде жетіспеген заттарым бар, солардың барлығын үйде жетістік.